Kulo August njengoko inyanga yamanina sikwabhiyozela nenyanga yokuncancisa. Sijika ingqalelo yethu ke kuhambo olumangalisayo lokuba ngumama kunye nokubaluleka kokuxhasa abasetyhini kulo lonke inyathelo. Ukuncancisa ke akupheleli nje ekuboneleleni ngesondlo esibalulekileyo kwintsana, kukho namalungelo empilo, impilo entle kunye nokuzithemba komama. Njengoko ke sisebenzele ekudaleni uluntu olwaziyo ngokuncancisa, kuxhaswa kwaye kuqheleke ukuncancisa esidlangalaleni kuhlala kuyinxalenye ebalulekile leyo yalo ngxoxo. URhosego ke Mbukeli uza kwabelana nathi ngembono zakhe ngokuncancisa, ukuxhasa omama kunye nokubhiyozela abafazi ukunye nathi ke apha estudio. Rhosego, masikubulise sikwamkele apha eSABC Lihayi. Enceda nje uzazise kubabukeli bethu uba ungubani nale ngxoxo soba nayo namhlanje. Inkosi kakhulu. Igama lami Rhosego Mopo. Ndisebenza as a doula, birth and postpartum doula. So ndi-supporta abomama during pregnancy, childbirth and after umntana xa sefikile. Hayi, kuhle kakhulu into yokubana sinale ngxoxo ingakumbi apho siphawula inyanga yamanina. Ndivumele nam nditsho kuwe ndithi Happy Women's Month. Mhlawumbi Rhosego, kubaluleke kantoni into yoba ngaba kuncanciswe abantwana ngomama? Yazi ubisi lomama nutrients akhona, they're so important and they zibalulekile kakhulu ukukhulelwa umntana. And you know, breast milk is one of those things that cannot be replicated. So and enye into iyabakhulisa abantwana kakhulu, and umntana xa egula ngamanye amaxesha into ezininzi singazazi ukuthi ubisi lukamama liyapholisa nomntana xa engaphilanga kakuhle. Siphila komama abaxakekile kakhulu abaqonda into yokubana ukuncancisa umntana loo nto leyo izawuza noxanduva olungapha yawo. Ase umama akhethe into yokubana asebenzise ibhotile. Mhlambe nje usityhilele nge-benefits zokuba mhlambe umama ancancise umntwana, kuba njengoba usisho into yokubana zininzi izakhamzimba umntana aye azifumane obusuka ebeleni. Yazi isimo sethu singabafazi asifani. Abomama bakhetha ukuthi bancancise ngebhotile kuyavakala ngoba yabona nangoxa sibhiyoza abafazi sicinga nento ukuthi isimo sabomama kodwa in totality makube ngcono. I mean, i-benefits kakade as a breast milk ukuthi, you know, ubisi lo mama luza in different forms as well. Ukuthi ngamanye amaxesha luza ingathi lumanzi and then luze a bit thick, to use an English word, and it's because it covers zonke izidingo zomntana. Ukuthi umntana xa enxaniwe ubisi luza in that form yokuthi umntana unxaniwe. Umntana xa edinga ukutya ngoku okuhluthisayo, then ubisi luza lunjalo. And as I'd mentioned before, nento ukuthi I think one of the things singathethi ngazo kakhulu ukuthi umntana xa encanca, for example, amathi umntana angena ebeleni, and amathi lawo axelela umama, umzimba womama ukuthi kufuneka ubisi olunjani. And when we look at the alternative, sorry, ngicela uphinde uyicacise uthi amathi omntana angena kwibele likamama. So umntana xa ebamba ibele, amathi umntana ayangena ebeleni, axelele umzimba womama ukuthi didinga ubisi olunjani. So umntana xa enxaniwe kuzawuphuma olwabisi olulight ngathi lumanzi. Then umntana xa elambile kuphuma oluhlukile ubisi, it's a bit thicker. So that is one of the importance ukuthi i-breast milk ibaluleke ngelo hlobo as well ngoba there's a direct communication between usana nomama umntana xa encanca. Wow. The alternative, and like I said, ukuthi izimo zabomama azifani, andithi aba bangakwazi uncancisa and they use i-breast milk, unfortunately ke abanayo that benefit yokuthi umntana a-communicate directly nomzimba kamama ngezidingo zakhe. Sure. Iyamangaza kakhulu lento uyithethayo kuba kaloku iyasibonisa indlela imizimba yethu esingathi into yokubana inemimangaliso engakhona, kuba kaloku ndiyacinga kule nto uyithethayo into yokubana mhlawumbi umama uzawufumana into ethile agalela amanzi, kanti hayi yi-communication phakathi komntana nomzimba. Xa ithitha amathe umzimba sele sazi into yokubana okay mandize nobisi olulight. Wow, iyamangalisa kakhulu lento. Kule nto itshoyo into yokubana umntana xa elambile ngokuqinisekileyo umzali funeka
kufuneka abe kanti uyamncancisa umntana. Siye sibona abazali ufumanisa into yokubana umntwana akamncancisi ngoba mhlawumbe usemall okanye usezidlangalaleni okanye athi xa ikhupha ibele eteksini ubona abantu bevala umlomo bekhuza. Mhlawumbe kubaluleke ngantoni into yokubana siyenze ibe normal into yokubana umzali akwazi uba ancancise umntana noba mhlawumbe usesidlangalaleni? Ndicinga into ofanele siyijonge ukuthi xa sicebisa oomama ukuthi bangakhupha amabele xa besezindaweni sithethelela phezu kwantoni. Into ebalulekileyo fanele sizikhumbuze ukuthi kubaluleke ukuthi umntana atye nokuthi umama naye abe comfortable. So kaninzi sesiqhelile ukuthi sibona amabele abafazi outside of ukutyisa abantwana, and yet le ebalulekileyo yilena singafuni noyibona. So ndicinga singabantu, one of the things fanele siyenze ukuthi sicebise oomama ukuthi lilungelo lakho ukuthi ukwazi uncancisa umntana naphi na nasemsebenzini. Kwaye singayihlisa njani indaba yestigma nokuthi mhlawumbe amanina ayanyevulelwa xa ngaba mhlawumbe ezawuncancisa umntwana esidlangalaleni? Into esingayenza ukuthi umphakathi and ilento abaqashi and business owners singenza indawo zibe khona ukuthi abomama babe nendawo yohlala ukuthi bakwazi uncancisa abantwana privately, and umuntu ekhululekile engabana ekhathaza ukuthi abantu bamjonge kanjani nokuthi abantu bazawuthini. So I think singabantu, in fact business owners and nasemisebenzini mababe nendawo yokuthi omama bakwazi uhlala kuyo bancancisa abantwana. Uthethe kakhulu ngebenefits zokuncancisa ingakumbi eqinisekiseni into yokubana umntana uzoba nempilo entle. Mhlambe ungathi yintoni eyenza ukuncancisa kube nzima kubo mama, kuba ndiye ndaphanda ndafumanisa into yokubana abanye bakhala ngentlungu, abanye bakhala ngeletching, abanye luxinzelelo lwengqondo kuba siphila kwelo xesha. Mhlambe noxinzelelo lwengqondo luyakwazi into yokubana luchaphazele the quality yobisi elizaphuma ebeleni kakhulu. One of the things finally siyicingisisa ukuthi the way sisupporta omama ngakhona singabantu as a community nasemisebenzini sibafakela ipressure kakhulu uba fanele ba behave kanjani and all of that. So into ebalulekile ukuthi fanele singabantu, even how we show up for our mama, singaba and not shame them, and ukuba beka kanjani ngeXhosa. We shouldn't shame our mama uthi they struggle, because I think because sicimba uthi breastfeeding into yemvelo izawuba lula, kanti like everything else idinga ukuthi umuntu aboniswe acebiswe, ine technicalities zayo nokuthi umntana ubanjwa kanjani, abambe kanjani ibele, and abanye abantwana i-process yenzeka very seamlessly. Abanye abantu badinga uncedo, and i-judgment kaninzi ivela from abantu abacimba because uncancisa into yemvelo then kufanele uba ibe lula. Kanti iza nobunzima kuba kule nto ithethayo kuye kwaba khona omnye umama bekhala ngemini esithi into yokubana yo ibele lakhe liqinile labe livuza nokuvuza ngelo xesha akekho kufitshane nomntana wakhe. Mhlawumbe izimo ezinjalo ndiyafuna nje into yokubana usityhilele ngazo, kwaye ke amanina angakwazi njani into yokubana adilishane nazo? Into yokuqala fanele sifundise ukubuza imibuzo to the right people. I think xa singawubuze eclinic mhlawumbe ukuthi what to expect, I think into ye-breastfeeding mhlawumbe fine masifundise even in antenatal classes ukuthi these are the expectations, nazi izinto zizawuvela, and this is how you can ask for help. I-Embrace for women bane booklet on their website about information about breastfeeding. The National Department of Health now banazo information where you can go on the website ufumane information about breastfeeding, because kuninzi kanyani and ne processes zakhona ukuthi ekuqaleni kuqala ukuphuma kancinci, and then xa ubisi seluphuma kakhulu ngoku
umuntu akazi ukuthi kanti Makenze ntoni. makenze ntoni and nokuthi kutsho ukuthini xa kunje. Xa sijonga enhlandlolo uyawufumanisa into yokubana umama osandula ukubeleka kuzoba nexesha elithile apho funeke kube kuzawuthiwa uzawuhlala endlini abe ngumdlezane ahoye umntana ancancise enze zonke ezo zinto. Kodwa xa kunamhla uyafumanisa into yokubana umuntu uzobeleka kwiveki elandelayo ubuyela emsebenzini. Mhlawumbe ingaba into yokuba ube ngumdlezane njengokwendlela kwakwenziwa ngayo enhlandlolo apho uzawuncancisa umntana la 3 months ingabi nalo ifuthe elenzayo kwaye mhlawumbe ungatsho njengokuba usebenza kulo msebenzi okumila kunje into yokubana into yokubuyela emsebenzini yenye yendlela enqumamisa ukuncancisa kwabantwana. And this is why bedibanisa le discussion about dithini elithuba sikulo yokubhiyoza abafazi, right? Uthi we must also understand ukuthi i-conditions zethu ezininzi they have an impact in ukuthi sincancisa abantwana kanjani. Abafazi abaninzi they don't have job security. So those are some of the decisions abantu bazenza ukuthi umuntu ufanele acinge uba xa ndingahlala ndibe ngumdlezane ekhaya for 3 months for example andizubhatalwa UIF andinayo UIF into ezinjalo. So i-decisions ezenziwa ngabomama ngamanye amaxesha around ukuncancisa are based on isimo somsebenzi, isimo sokuthi awuna family mhlawumbe abantu abakusupportayo. So thina ngoku as i-doulas especially apha edolophini kuyanceda ukuthi ke sithatha lo msebenzi siwenzayo ukuthi sinakekele ke omama when they just had abantwana, then sibacebise ukuthi umntana onakekelwa kanje. And I think abafortunate ukuthi bayakwazi ukuthi bahlale i4 months yonke bebhatalwa, then ngabo ke bazawukwazi ukuthi bafumane ezo benefits ukuthi ancancise umntana for let's say the recommended 6 months umuntu xa ekwazi, you know. And siyavuya nokuthi i-medical aids are also coming to the party because they recognize ukuthi i-doulas they're necessary for unakekela abomama in the stage of their lives. Ibalulekile kakhulu lento uzanayo kuba kumbuzo wami kuba siye sabona i-UNICEF kunye nesebe lezempilo lisitsho into bangaba mhlawumbe kukho indawo zokusebenza funeka zixhase omama abancancisayo ingakumbi mhlawumbe abazawuthi bafuna umpompa ubisi. Kodwa ke xa sijonga isebe lezempilo nezibhedlele zethu ungathi into yokubana mhlawumbe zikulungela into yokubana omama bakwazi ukumpompa ubisi ngokukhuselekileyo. Ingaba sinazo ifriji ezaneleyo nezixhobo ezifanelekileyo? Yiyo ke ingxaki le sinayo ba emisebenzini kuzabakho abantu bazawuthi asifuna ubeka izikhaftini zethu nobisi lomntana efrijini. And so ibalulekile ukuthi kubekho ifriji nyani ezibekwa ifriji noba ifriji encinci. Kubekho igumbi apha umama azawukwazi uhlala khona aphampe ubisi akwazi ugcinela umntana until ezawukwazi ugoduka at the end of the day. Kule ngxoxo sithethe kakhulu ngenzuzo zomntana uba afumane ibele. Kodwa zithini inzuzo zikamama zokuba ancancise umntana? A big one. Enkulu kakhulu ukuthi umntana xa qala uncanca, it's one of the things encedisayo ukuthi isibeletho naso sibuyele back to size. So that process iyancedisa umama nayo ukuthi aphole ngaphakathi. And kaninzi asixelelwa xa ufumana umntana ukuthi even though umthwelo lo mntana but umuntu uyaqala udibana naye on that day. So uncancisa iyancedisa ngalo connection as well ukuthi niqale ni-connect nomntana akho. And iyancedisa even for i-mental health yomama. I-mental health yomama ndiyayithanda kakhulu loo nto. Futhi ke kukhona igama elixhaphakileyo ingakumbi kwicandelo lokuncancisa ubangaba mhlambe ndiyibiza kanjalo elithi breast is best. Kubaluleke kangakanani ukuba sithi breast is best? Kodwa ke lo mama ongakwaziyo mhlawumbe ukuncancisa ngenxa yemeko ezithile angaziva yena into yokubana hayi kusho ukuthi I'm not woman enough ngoba mhlawumbe andincancisi. Kakade breast is best. Kodwa sithetha ngobisi. I think masibethe ukuthi sithetha ngobisi ngelo xesha sithethi ngesimo in totality. So kubalulekile ukuthi sijonge at the situation in totality uba xa sithi breast is best umama nyani angafili uba akenzi enough for umntana akhe because yena isimo mhlambe somsebenzi okanye indawo ahlala kuyo uthi akekho safe apha, and then they have to make different decisions for abantwana babo. So ewe breast is best kodwa our duty ukuthi senze ukuthi isimo sabo mama ne-environment zabo
zibe conducive ukuthi nabo bakwazi uncancisa for as long as they want to. Kolu hambo lokuncancisa ngiqinisekile into yokubana njengokubutshile ekuqaleni into yokubana inkxaso ngundoqo. Mhlawumbe iintsapho zethu, isociety ingancedisana njani nomama oncancisayo ingakumbi umlingane wakho kuba kaloku kuzoba hayi into zokuncancisa zinto zomama utata okanye ipartner ingathathi inxaxheba. Mhlawumbe kubaluleke kangakanani into yokubana kube khona lo nkxaso ngethuba uncancisa? Yazi lo nkxaso it's so important, especially otata xa nihlala kunye endlini into ezincinci nje, you know, into yokuncancisa one of the hormones esizidingayo ukuthi ubisi luphume kakuhle and everything, oxytocin. And oxytocin lena siyifumana xa umama efila happy, efila safe and all of that. So xa enabantu bamncedisayo endlini and utata naye azi ukuthi umama xa ehlala phansi encancisa umntana mandimphathele iglasi yamanzi ukuthi abe esela amanzi because kuyancaniswa uncancisa umntana. You know, and nabo mhlawumbe xa kukho omama omakhulu ikhona into ukuthi bazawufuna ukuthi baxelele yonke into ukuthi hayi akwenziwa kanje kwenziwa kanje, you know. Umntana ulambile ukuthi umntana lo mntana ingathi uncanca kakhulu kodwa I think sonke sidinga ukuthi sibe ne-information esufficient ukuthi si-understand ukuthi apha is not that umntana ulambe kakhulu, yi-process enormal nje ukuthi there's cluster feeding. So le xa kaninzi xa sibona omama besenza izinto the way singaqhelanga ngakhona iba khona la interference yokungxolisa imenzele i-stress and then it impacts on ukuthi umuntu ufuna uqhubeka na ancancise even the supply yobisi can be impacted by environment engalunganga. Usathetha nge-supply yobisi, you know, emakhaya ingakumbi khona kuyoba khona inkolelo ezithile malunga nobisi. Mhlambe kuthiwe ubangaba mhlawumbe ngumama efuneke usele ubisi, loo nto leyo izawenza into yokubana kube khona enough supply emzimbeni wakho. Kuphinde kube khona iinkolelo zobangaba mhlawumbe ubangaba unamabele amancinci, loo nto ithi ubisi awuluziproducer enough. Ingaba ziinkolelo ezo okanye mhlawumbe ikhona inyani kuzo? Ziinkolelo ezo. Kaninzi ubisi, i-supply ubisi doesn't depend on ukuthi amabele akho mangakanani in size. And i-diet ibalulekile kakhulu because umntana xa encanca uthatha izondlo apha kuwe emzimbeni. So kubalulekile kakade ukuthi utye kakuhle nawe wenze sure ukuthi ufumana enough nutrients so that uzakwazi uproducer enough milk. Kodwa bakhona, I think it's important ukuthi sitsho uba bakhona omama abenza yonke into kakuhle in the sense that sicinga like a textbook case kodwa kungasebenzeki. And kulapho ke umuntu azawudinga uncedo mhlawumbe from unesi ekliniki or a lactation consultant. Mhlambe njengoko siphawula inyanga yabasetyhini kumama obukeleyo oqonda into yokubana yo ndidiniwe andiqinisekanga into bangaba mhlambe ndenza izinto ngendlela eyiyo, mhlambe ndisengumama omtsha nenkxaso andiyifumani ncam, mhlambe ungamkhuthaza uthini kuye? Ukuba umama umsebenzi omninzi and demanding nalapha emotionally. So kuqhelekile kakade ayonto entsha ukuthi uzive udiniwe. In fact into efanele sizifundise yona ukuthi xa seseka omama abatsha singathethi nabo ingathi lento bayenzayo or the way baziva ngakhona ku-wrong. Yinto eqhelekileyo, into nje ukuthi fanele bazifundise ukuthi baziqhelise ukuthi bacele uncedo. Bangathuli xa bebona ukuthi they not coping, mabacele uncedo noba kuseklinik noba abantu emphakathini. Kukhona lanto ethiyome ngesithi it takes a village to raise a child, kodwa ngokwendlela othe wabe kanti ucacisa ngayo ndingatsho ndithi it takes a dollar to raise a mother. Mhlawumbe abantu xa bekufuna okanye befuna ii-services zedola kuba ndiyaqala nokuva nam ngoba kukhona into enjalo ekwazi into yokubana incedisa oomama ingakumbi kwiindawo esemaphandleni, ingaba khona apho umuntu ekwazi into yokubana andifumane khona? Zikhona dikhona ku-Instagram naku-TikTok. Sine-organizations as well ezitrainer ii-doulas apha eSouth Africa. So ungasifumana kwi-websites zakhona zezi organizations oWOMBS no-SADA organizations. I-embrace.org nabo bane-list ye-doulas abasebenza nabo.
and siyafumaneka apho, and lo msebenzi siwenza ubalulekile kakhulu nyani because apha edolophini nyani asinayo support, and umsebenzi lo siwenzayo essentially umsebenzi lo ubuza kwenza mhlawumbe uncediswe ngumama ekhaya okanye omakazi, you know, so lo msebenzi siwuphetheyo ngonathi. Mhlambe nineniguqule neligama kuba ezinye izinto xa zibuzwe ngesilungu bangathi hayi into ekude le, mhlambe nithi hayi naba ningomakazi okanye ningodabawo abancedisa ekuncanciseni. Even ii-clients zam ngokuba ndibiza umakazi. Umakazi. Bandibiza umakazi xa ndiqashwe ngutata, and bakhona ngamanye amaxesha iba ngumyeni andibizayo athi cela uzosincedisa siqale le transition oba ngabazali. Oh bethuna. So ndibaseke ke throughout the process Yeah. yokuthi during a pregnancy ukuthi this is what you expect, and then even birth ndibakhona ke nasesibhedlele umntana xa efika, and then postpartum ke ndibancedisa nasendlini. So kakade ngoku sendibizwa Umakazi. umakazi, abanye ke bathi oh ngudabs. Wemakazi. Nabantwana abaninzi. Oh bethuna sikothelela umnqwazi nawe njengenina Enkosi. mhle kakhulu umsebenzi owenzayo kuba ayonto nje oyenzayo kodwa xa sowubona nabantwana bekhula uyaqonda ukubana nami basuka apha ezandleni zam bendikhona kwijeni ye-delivery umntana wakhula, the challenges oko ubukhona. Mhle kakhulu umsebenzi owenzayo ngenene ulinina eliqaqambileyo. Enkosi ngokuba nathi apha e-SABC Lihayi. Enkosi kakhulu. Right, mukeli we-SABC Lihaye besidlana indlebe naye uRhoseho yena ke mbukeli uyidola nalapho bebelana nathi ngembono zakhe zokuncancisa nalapho ke siphawula inyanga yamanina.